grzeję ręce, dopóki mam gaz. A jak nie będę miał gazu, zagrzeję na drzewie, dopóki będę miał ogień. A jak nie będę miał ognia, to nie wiem. Coś wymyślę? Może wymyślę. Pewnie wymyślę. Będę ogrzał się własnym ciałem. Da się to ogarnąć. Dokąd ten świat zmierza? Pytam się, dokąd? Jestem ciekaw. Moi drodzy,